Дзӕуджыхъӕуы уынгтӕм балцы рацыд Ног азы трамвай. Бӕрӕгбонмӕ сӕрмагондӕй аивгонд трамвай горӕты цӕрджытӕм ӕмӕ уазджытӕм гуырын кӕны хъӕлдзӕг ӕнкъарӕнтӕ. Бӕлццӕтты ласы лӕвар, ӕвдисынц ма дзы Ног азимӕ баст аивадон ӕмӕ мультипликацион кинонывтӕ. Маршрутмӕ трамвай рацӕуы алы бон дӕр. Йӕ фыццаг ӕрлӕууӕн ис дыууын ӕхсӕзӕм скъолайы цур ӕвддӕс сахатыл. Дарддӕр цӕуы ӕнӕбауромгӕйӕ. Йӕ фӕндаг ахӕссы сахат ӕмӕ ӕрдӕг. Бӕрӕгбонхуыз трамвай кусдзӕн ӕвддӕсӕм январмӕ. Ныридӕгӕн дзы бирӕтӕн бантыст атезгъо кӕнын. Уӕлдай ӕхсызгонӕй та йӕм сывӕллӕттӕ фенхъӕлмӕ кӕсынц. Так как э, трамвай является... Ацы трамвай барӕсугъд кодта нӕ горӕт. Фӕнды мӕ, цӕмӕй цӕрджыты зӕрдӕтӕ бахъӕлдзӕг кӕна, цӕмӕй дзы пайда кӕной зӕрдиагӕй. Ныр цалдӕр азы дӕргъы кусӕм ацы проекты райрӕзтыл. В нашем городе появился... Ӕмбал кӕмӕн нӕй, ахӕм трамвай фӕзынд нӕ горӕты. Иннӕтӕй хицӕн кӕны йӕ аивдзинадӕй. Ам куы фӕбадӕм, уӕд нӕ зӕрдӕтӕ ног ӕнкъарӕнтӕй байдзаг вӕййынц. Нӕ бон дзы у нӕхи мультипликацион кинонывӕй аирхӕфсын. Уӕдӕ балц йӕхӕдӕг дӕр цымыдисаг вӕййы.